Svaka čast, Tonči. Ne samo Tonči, jasno, da se razumijemo. Ovo treba slika Edmundu Vedranu pokazati sad kad dođe, jel? Prva liga. Gdje bi si ti bio? Stil za viku vas? Prva liga. Pa gdje bi bila? Ja sam to uzeo kada. Je li ovo kanjac jedan, nije? Jes, jedan. Ha? Jes, ima i dva. Ima dva. Dva mala. Znači počela su se loviti, jel? Ne, onda može suhiti. Drži u ruci, ajde. Nema toliko ruka. Pa nek ti pomože ovi drugi. Ajde, pravi se malo, da nemaš toliko ruka, ajde. Znači, oto da ih nije nikad u životu da ne kupuju. Pa nije nikad. Jel da? Evo gledam kako je male. Makni se, da možete vidjeti. Dobro je, letrani ste za televiziju.